ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الشيخ عبد الصمد البلمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم بالدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala radhiyallahu an, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, halaman 129 di bawah. Man qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marrah bis salati aw ghairiha kataballahu lahu bara'atun minan nar. Ialah Rawahu Tabarani, yang artinya barang siapa membaca Qul huwallahu ahad 100 kali di dalam sembahyang atau di luar sembahyang atau lainnya di situ, niscaya disuratkan oleh Allah atau ditulis tercatat di sisi Allah baginya kelepasan daripada api neraka.
Nah, ini salah satu daripada kelebihan yang Allah berikan kepada orang yang mau membaca surah Al-Ikhlas. Jadi surah Al-Ikhlas ini termasuk salah satu surah yang istimewa. Jadi para ulama pun menyatakan bahwa surah Al-Ikhlas ini banyak ngarannya kada Al-Ikhlas saja. Ada yang memadahkan ngarannya suratul wilayah. Suratul wilayah itu surah kawalian. Jadi banyak para ulama-ulama yang salihin terdahulu itu mengamalkan surah Al-Ikhlas ini dengan istiqomah dan diangkat Allah menjadi kekasihnya, menjadi para wali. Nah, jadi ini diantara kelebihannya. Ada juga yang memadahkan suratul ma'rifah. Nah, banyak ngarannya. Nah, surah Al-Ikhlas ini termasuk salah satu surah yang istimewa. Apalagi kita ini sudah mendekati kematian. Nah, diperintahkan untuk atau dianjurkan untuk memperbanyak membaca surah ini, surah Al-Ikhlas. Maksud mendekati kematian itu 3 macam ujar ulama. Yang pertama, umur kita lebih daripada 40. Jadi bilanya umur kita lebih 40, berarti kita sudah parak lawan kematian. Kenapa gerang? Dikarenakan umur itu separuh sudah. Nya kan berkisar berapa? 60 sampai 70 lah. Kalau 40, nah ini terlewati sudah. Nah, bila kita umur sudah 40 naik ke atas, maka ngarannya kita itu mendekati kematian. Parak ya kita. Ini bilanya ada napa ngarannya ulang tahun umur 40 itulah. Itu sebujurannya kada panjang umur kada itulah mendekati sebujurannya memaraki napa kematian. Sama aja napa nang maulahkan wadah itu memadahkan apa parak mati amin tonya. Nah, jadi bilanya umur 40 sekurang-kurangnya 10 atau 11 kali sehari membaca surah Al-Ikhlas. Ada juga ulama menyatakan sekurang-kurangnya 3 kali pagi, 3 kali sore. Nah, itu. Bilanya napa ngarannya membaca 3 kali, ada hadis yang menyatakan bahwa surah Al-Ikhlas ini sama seperti menempati napa sepertiga daripada Al-Quran apabila membaca sekali. Jadi bilanya membaca 3 kali, nah seakan-akan itulah khatam toh, pagi khatam, siang khatam Al-Quran. Nah, ini surah nang nyaman, paling nyaman inilah surah nang paling nyaman dibaca di mana? Di muntung. Kita tuh lah bilanya sembahyang sunat nih jarang tertinggal nang kul inilah kul huwallahu ahad nih jarang tertinggal. Bahkan ada salah seorang sahabat Nabi inilah, sahabat Nabi ini sembahyang di mana di Masjid Quba, lalu jadi imam. Bilanya jadi imam kenapa hingga qul huwallahu ahad zuhur kah apa ngarannya asar kah ngintu terus qul huwallahu terus ayatnya, lalu nang di belakang ini juga menang itu juga bahasa kitanya kan ada lagi ka surah nang lain, lalu dilaporkan lawan Nabi, ya Rasulullah tenas ada salah seorang yang jadi imam hingga qul huwallahu ahad surahnya. Nah, lalu ditakun oleh Nabi, kenapa gerang ikam jadi membaca nang qul huwallahu ahad terus nih surah Al-Ikhlas terus. Lalu sahabat nang tadi berucap ulun tu katuju bahasa kitanya, ulun cinta lawan surah Al-Ikhlas ini, ulun cinta lawan surah Al-Ikhlas. Napa ujar Nabi?
kecintaan engkau kepada surah Al-Ikhlas itu akan membawa kamu masuk ke dalam surga. Nah kehebatannya apa? Nah surah Al-Ikhlas. Ya nang kita menuruti itulah apa? Bulan puasa tarawih. Nah, di rakaat kedua apa? Qul huwallahu ahad. Ada juga yang mempraktekkan itulah apa ngarannya? Biasanya apa? Inna anzalna kalau 15 ke atas. Nah, ada yang mempraktekkan jadi inna anzalna dulu rakaat pertama, rakaat kedua hanya surah Al-Ikhlas. Kena nang tadudi nang apa ngarannya rakaat nang lain kena nang sesudahnya hanya alhaqumut takatsur lawan nang anu itu. Jadi kena bilanya sudah sampai ke anu lah. Kena pulang inna anzalna pulang lawan Al-Ikhlas minto di anu pertama minto. Caranya tuh ada nang menggawi nang gitu. Sekiranya apa? Surah Al-Ikhlas tuh kada tertinggal. Kada tertinggal. Nah sekurang-kurangnya bilanya kita sudah umur 40 naik ke atas, setiap hari paling kada 10 kali atau 11 kali diamalkan setiap hari membaca surah Al-Ikhlas. Nah itu mat aja insyaallah itulah, namun 10 kali itu kada lawas kada. Nah bilanya kita diberi oleh Allah garing penyakitnya 3 macam. Kalau tadi pertama umur 40 naik ke atas itu disebut mendekati kematian. Nang kedua disebut pula mendekati kematian apabila kita diberi oleh Allah penyakit, nang penyakit itu ngalih disembuhkan. Ngalih menyembuhkannya nih ngalih macam-macam obat itu ini itulah udah mau baik ya. Nah itu pinang ngalih pinanya penyakit ini itu ngalih disembuhkan. Nah maka disebut pula itu dengan mendekati kematian. Nah ini ujar ulama diperbanyak sedikit membaca surah Al-Ikhlas tadi dengan harapan mudahan sembuh lah. Nah yang kedua, nah pengarannya memang disuruh 40 kali setiap hari. Mun kawa itulah. Nang tadi itu kan 11 jalah. Nah, nang ini dianjurkan bebanyaknya 40 kali. Nah, ada yang menyatakan satu riwayat menyatakan bahwa apabila orang itu diderita sakit keras, lalu hari itunya kawa membaca surah Al-Ikhlas itu sebanyak 40 kali, maka orang itu dinyatakan akan mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah itulah, nah itu nang kita diharap telah. Nya nang itu kalau ujar Sayyidina Ali karramallahu wajhah lah, ujar Sayyidina Ali hari yang terbaik adalah hari ketika engkau wafat atau meninggal membawa iman. Nah itu hari yang terbaik. Waktu yang terbaik kata beliau adalah ketika engkau gunakan waktu itu untuk bertaubat. Nah, itu. Nah ini kelebihan surah Al-Fatihah. Nah ada juga pula nang ketiga nang memang bujur-bujur mendekati kematian, yaitu nang sudah napas tinggal satu-satu lagi lah. Nah itu bujur-bujur parakam, bujur-bujur parak. Biasanya kalau pina lambat telah, nah lambat dibacakan surah napa Yasin kemudian Ar-Ra'd lah. Bilanya apa ngalanya roh itu lambat keluar. Dan dibisiki. Biasanya itulah dibisiki orang. Nah, sambat ngarannya siapa? Bisiki ya. Dunia ini dilapas aja sudah. Bilanya pina lambat telah. Lapas aja sudah dunia ini. Kada bakalan juga ikam kawa membawa. Nya nang itu kenapa gerang jadi pina lambat tulah, jadi lambat keluar karena roh itu apa hati itu sayang lagi lawan dunia. Lalunya kada lambat berikit aja kita. Kayak apa rumahku, apalagi kayak apa biniku.
Kayak apa anakku, kayak itu nah. Nah kayak itu keadaan manusia itu dalam sakarat. Nah itu dibisik oleh iblis, oleh syaitan itu dibisik. Ma kayak apa, siapa nama gaduh binekam. Nah, itu ada aja nama ngawini kena mun bungas, mintu aja ngali-ngalinya. Mun bungas tuh lah ada aja nama ngawini mintu aja. Ada aja nama haragu anak tuh. Jadi dilapas ya. Nya sudah dilapas tuh satu margin hilang aja itu lah. Nah, artinya dijemput Allah. Nah ini dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad alfa marrah. Nah ini berbanyak sedikit lah. Faqad ishtara nafsahu minan nar. Artinya barang siapa membaca Qul huwallahu ahad sampai habislah 4 ayat 1000 kali. Ini 1000 kali lah. Maka sesungguhnya telah membeli ia akan dirinya daripada api neraka. Jadi ditukari diri ini. Artinya amun sudah ditukar itu sakahendak itu lagi lah ampun seorang. Nah maksudnya terlepaslah orang ini daripada siksa neraka 1000 kali bacaannya. Munnya kita saban hari lah 10 mengeridit jabang nih lah 10 atau 11 mak. Misalnya 10 tahun, insya Allah lebih 1000 sekolah. Nah, sehari itu 300, berapa? Setahun itu 360 lah. Nah, 360. Nah, ngalih mahitungnya lah. Orang kalau tapi bisa berhitung nih, kalau tapi berdagang nih lah. Nyenang pedagang lah harap berhitung nih. Setahunnya, nah 3000 kali. Setahun ya, 10 kali aja. Nang penting 1000 kali. Jadi nang nyaman tuh nang kada kerasaan tuh jualah sehari 11 sehari atau 10 kali sehari itulah. Nah, itu mun sampai setahun tadi lebih lah. Nah, setahun jahanya belum lagi nang 4-5 tahun kena. Nah, itu mudah-mudahan ini termasuk amalia yang menolong kita kena lah memberi syafaat mentona. Nang penting itu diamalkan. Insyaallah kada kerasaannya itu maamalakan itulah. Maamalakan itu. Karena dibari Allah tulah nang pangalannya nang jalan nang lurus tulah. Nah, tang ada jam anu na pangalannya gawian kita itu bagus hingga akhir hayatnya lah. Berkat napa maamalakan itu nah. Berkat maamalakan surah Al-Ikhlas nang disuruh Nabi. Kata Imamul Munawi di dalam syarah Al-Jami' As-Saghir, ay yaj'alullahu thawaba qira'atiha. Untuk napa tuh? Itqahu minan nar wa yanbaghi qira'ataha kadzalika 'alal mayyit. Intaha. Ini maaflah karena kalau tapi melihat bujur nih lah. Artinya menjadikan Allah akan pahala membaca Qul huwallahu ahad itu akan memerdekakan daripada api neraka. Di pahalanya jasidin nang maulah napa
nang maulah seseorang itu akan dilepaskan Allah daripada neraka. Dan seyogianya membaca akan dia seperti yang demikian itu atas mayit. Nah, ini pendapat Sidin lah. Jadi Sidin bisa napa ngarannya membaca Qul huwallahu ahad itu 1000 kali dan dihadiahkan pahalanya kepada mayit. Siapa yang kita sayangi, kuitan kita misalnya, nah lalu kita hadiahkan pahalanya. Dan kada kurang juga pahala itu ke mana bebulik ke kita. Munnya dihadiahkan lawan kuitan. Misal kuitan itulah atau siapa yang kita sayangi, nah lalu kita hadiahkan pahalanya. Boleh je Sidin. Nah ini pendapat Sidin. Yakni supaya memerdekakan Allah Ta'ala akan dia daripada api neraka. Nah itu supaya dilepaskan kuitan kita tadi dari api neraka, misalnya siksa Allah tuh paling kada tuh lah. Jadi mun kita membacaan itu bagus juga tuh lah. Nah pangarannya kita hadiahkan pahalanya lawan kuitan dan kada berkurang juga, malah bertambahnya. Munnya kita napa membaca misalnya Qul huwallahu ahad gasan diri kita aja, nah itu kada dapat kena pahala napa ngarannya pahala berbakti lawan kuitan. Nah jadi bilanya kita hadiahkan napa ngarannya bacaan tadi, nah timbul pahala nang lain, yaitu napa bakti lawan kuitan. Pahala bakti itu ganal benar anunya. Nah jadi boleh aja sih itu. Habislah. Nah ini 1000 lah, 1000 kali Sidin membaca surah Al-Ikhlas tadi. Kalau nang apa kalimat nang la ilaha illallah itu bisa sampai berapa? 7 laksa tu lah. 70.000. Nah kalau Qul huwallahu ahad 1000 kali, taringan sedikit lah. Dan kelebihan membaca surah Yasin pulang. Nah, Yasin pulang. Ini nang apa ngarannya jakanya surah-surah nang memang ada kelebihan nang lebih daripada nang lain. Walaupun nang lain ada juga bisi kelebihan itulah. Jadi berbagai macam kelebihan. Nah, di sini kelebihan membaca surah Yasin di situ. Itu amat banyak. Seperti sabda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna likulli syai'in qalban wa qalbul Qur'an Yasin. Wa man qara'aha kataballahu lahu bi qira'atiha qira'atul Qur'an apa itu asyra marratin. Nah ini amaliyah kita inilah, amaliyah orang-orang tua kita inilah. Artinya bahwasanya bagi tiap-tiap sesuatu itu ada mempunyai hati. Dan hati Al-Quran itu yaitu surah Yasin. Dan barang siapa membacanya sekali sahaja, niscaya dituliskan atau disuratkan Allah Ta'ala baginya dengan membaca akan dia seperti membaca Al-Quran 10 kali. Ini jangan sampai tertinggal napa surah inilah setiap hari kita baca tenang. Jadi akan apa ngarannya amaliyah. Karena orang-orang dahulu, orang-orang bahari itulah bakramatlah diberi oleh Allah kemuliaan berbagai macam. Dan di antara amaliyah mereka itu kada pernah mereka itu meninggal surah ini, bacaan surah Yasin ini. Bahkan apabila ada hajat-hajat atau napakah itulah pasti jadi membaca surah Yasin itulah.
macam-macam keadaan apa ngarannya hal ehwal di kampung misalnya telah tolak bala Yasin juga mintalah salah banyak kayak Allah ba'arwah Yasin juga segalanya ya Yasin karena ada hadis Nabi menyatakan Yasin 5 quri'at lah, bacalah surah Yasin karena Yasin itu apa yang engkau niatkan baginya. Nah panang kita niatakan telah baca surah Yasin garing misalnya atau apakah. Dan sama aja sih Den membaca Yasin itu sama seperti 10 kali itulah. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, man qara'a Yasin ibtigha'an wajhillah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi faqra'uha inda mautakum. Rawahul Baihaqi lah pish halus banana di dalam kitab sidin apa ngarannya tuh Asy-Sya'ab lah cabang sahih aja sidin. Derajat hadis ini sahih. Artinya barang siapa membaca surah Yasin karena berkehendak dengan ridha Allah Ta'ala, jadi menuntut keridhaan Allah, membaca surah Yasin, niscaya diampuni baginya yang terdahulu. Artinya dosa-dosa yang telah dilakukannya terdahulu maka diampuni Allah daripada dosanya nila. Maka baca olehmu ya Nabi akan dia pada mayit kamu. Ada yang memahami hadis ini baca ketika ngarannya itu mayit itu belum lagi di mana dimasukkan ke dalam kubur. Ada pulang yang memahami ketika mayit itu masuk ke dalam kubur sudah. Artinya dua macam pemahaman ini kita gawe aja sepertaan. Ya kalau lah kadang-kadang mayit itu belum lagi sedang dimandi ika itulah. Nah lalu kita baca itu surah Yasin nencaklah batahlil kita. Nah kena imbahnya napa mayit itu masuk ke dalam kubur baca pulang Yasin itulah. Nah, itu. Jadi bagus amaliyah ini lah. Insyaallah malam Kamis dihadap libur kira-kira ulun ni hendak bulik ke Madapura. Insyaallah hendak bahaul berapa tahun sudah nila kada bulik. Jadi hendak bahaul aro abah. Jadi bulik kada tahu pang ulun lah sekali Kamis kah atau 2 kali Kamis kah. Ini bilanya sudah di kampung tuh lalu pindah belawas aja malam Kamis dihadap tuh insyaallah napa ngarannya mungkin kadada di TW itu lah. Boleh aja siapa kamu gantiakan barang bisa aja matur insyaallah. Dan ulun kada kawala habis isya ni kada kawa umpat baca Yasin dan tahlil karena ada pengajian lagi sekali. Jadi ada pengajian. Minta maaf ya minta halah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a Yasin ghufira lahu wa man qara'aha wa huwa ja'i'un syabi'un wa man qara'aha wa huwa dhallun huda iyalah
Wa man qara'aha wa lahu dhallatun wajadaha. Wa man qara'aha 'inda ta'amin khafa qillatahu kafahu yalah. Wa man qara'aha 'inda mayyitin huwina 'alaihi, diringankan. Wa man qara'aha 'inda imra'atin asra 'alaiha waladuha yasra 'alaiha, ya kah? Yusra lah. Yasra 'alaiha. Wa man qara'aha fa ka'annama qara'al Qur'an 11 marrah. Wa likulli syai'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Artinya barang siapa membaca Yasin, niscaya diampuni baginya dosanya. Jadi amaliyah orang bahari inilah nangka ini aja. Ulun nancak lagi halus tuh lah, lagi kada panghalus benar. Lagi SD itu nah, umur nang 7, 8 tuh lah. Katujuh na pangalannya betakun lawan nang tuha-tuha nang alim tuh. Nang alim-alim dahulu tuh lah. Kai jalan. Amalan apa nang paling baik kai jawaban nang tuha-tuha itu pasti Yasin. Nang 3 surah tuh nah, Yasin, idza waqa'atil waqi'ah lawan muluk, 3 macam itu. Jadi orang-orang tua dahulu itu nah pangalannya ba'amaliyah, bila memberi amalan pasti nang itu. Jadi jasidin mun kawa jasidin bilanya na pangalannya sesudah maghrib. Nah mun kawa. Jadi ulun melihat orang-orang tua dahulu itulah dilanggar itu nah. Sabaris pian na pangarannya kada bulikan orang tua-tua dahulu tuh bilanya mulai maghrib sampai isya. Nang diamalakan orang ulun dengar itu bang nani baca Yasin idza waqa'atil waqi'ah lawan muluk nggih tabarak. Dan apa ngarannya orang-orang dahulu tuh bakaramat. Wayah ini kalau wayah ini kekanakan kalau ada lagi itulah dilanggar tuh bilang kosong aja. Antara maghrib dan isya tuh. Nah kalau dahulu orang-orang tua dahulu tuh kada bulik dulu, kada bulik melihat ulun-ulun yang tua-tua tuh nah babacaan aja kita. Maka ada tuan guru Haji Muhammad Arsyad ngaran sidin sidin tuh lawas bana di Makkah nang dahulu. Jadi bilanya ada orang bersalamatan habis maghrib, nah bumamai sidin bumamai dulu berdiri sidin tuh lah bumamai. Bilanya napa bersalamatan napa ngarannya barwah ka bapak katulah habis maghrib bumamai sidin. Kenapa gerang? Aku nih sidin hendak banyak bananang dibaca maghrib nih. Kam ni mula apa ngarannya bahasanya indah boleh ya kayak kita tuh lah. Kena mun hendak bersalamatan imbah isya aja sidin. Sarik sidin. Ada denang waninya orang di kampung napa ngarannya bersalamatan habis maghrib. Banyak sidin bumamai. Amalan ko pagat je sidin itulah bahasanya itu amalan amaliah mau aja bang sidin datang. Cuma imbah itu kada suah lagi napa di kampung napa wani nang bersalamatan napa ngarannya habis maghrib. Karena memang orang-orang dahulu itu ada nang diamalkan orang antara maghrib dan isya itu. Mun wayah ini bano ay sudahlah kada lagi nang tukang tagor na. Dan barang siapa membaca akan dia padahal ia lapar,
niscaya kanyang ia. Nah ini keyakinan lah, keyakinan. Apabila keyakinan kuat, nah itu insya Allah napa ngarannya di bali Allah kanyang tuh lah. Dan barang siapa membacakan dia padahal ia sesat. Sesat di mana kan? Niscaya dapat pertunjukan ia. Kalau sesat di hutan nih lah, baca surah Yasin situ. Apa tak keliling di situ-situ juga embahnya sampai ke situ pulang disasatakan hantu. Apalagi nang bahari-bahari itulah, apa ngarannya mun nyawa ini juga amunnya di dalam hutan itulah. Baca surah Yasin. Nah, nyebelnya sasat na pengarannya. Ya wadah kami itu dahulu lah. Biar setumat lah. Wadah kami itu dahulu bilanya pahap maghrib tuh nah. Nya kan bejukung lah. Maghrib kaanuan maunjun tuh pian lah. Kamagripan maunjun tuh nah bisa sasat maunjun bihimat no makapas pang na para ramiannya para magrib tuh gulay maunjun na bejukung. Jadi bilanya sudah pina azan orang ibaratnya azan lalu sasat jatuh kan dapat lagi nuju lurong. Nah bejukung banyak banget orang nang sasat. Nah lalu ada di wadah kami itu makom Syekh Ahmad Sholawat ngaran sidit orang Hadramaut Syekh Ahmad Sholawat. Jadi bilanya kita sasat habis maghrib tuh nah, misalnya malam tuh sasat kada kau lagi mencari lurong ada cahaya kena 7 yang itu lagi nah jukung tuh 7 cahaya. Bilanya sampai pasti sampai ke makom Syekh Ahmad Sholawat. Nah itu karamat sih din di antaranya. Bilanya sasat udah kami tuh nah 7 itu lagi 7 apa cahaya itu pasti sampainya ke mana ke makom itu. Makomnya di tengah di tengah paumaan. Ini bilanya malam makom itu bebacaan ada banyak yang mendengar membaca apa ngarannya dalail. Wah baca dalail ramai orang di situ. Bila malam tuh lah kayak apa ngarannya lah karamat orang nih lah baca dalail. Enggak situ aja dulu lah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kan situ. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang, maampuni dosa-dosa kita zahir batin dan mudah-mudahan Allah jadikan kita anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Rabbana ya Rabbana Rabbana ya Rabbana Rabbana ya Rabbana Rabbana ya Rabbana Rabbana المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.